お待たせしました。快速列車の福岡空港行きです。発車します。閉まるドアにご注意ください。この列車は快速福岡空港行きです。塀の浜から先は各駅に停まります。次は唐津です。唐津の次は若葉に停まります。This train is rapid service train bound for Fukuoka Airport Station, Fukuoka. Station number K13. The next station is Kuratsu. After Kuratsu, we will stop at